那不上来呢，可能来呢，本来给han bay。han bay belai khe dara no. Jini da Anthony belai kokru. Inkai belai no hai no koi malai phiui belai kha tong thong sa. Belai kha to tung ma tong jak ta khuk bukhu bai malai khenke. Leng ma pogo no rok bai malai no ne hamjak ma kuplung man khenke. Pilihan ang oro achujak chini naurai okra suno khulumung ya fanai borong asuk kaham nahar mung omohai panda ni bisinti kaham ya prishemani bagai belai hambai tai borong ya prishemung go noro glogiroi borong no chubamani bagai bonoro jotono belai hambai Jini yang go tam nai được setting khai san yang kok thani thai cham sanai narok no siring ke ton dia wei kok thani thai cham ke cha nai tini ni je panda song samani o je drugs awareness no tui nei je panda song samani Yes, aye, pal khaye pasal yang bakrowe pasal lain Kasih